Yabantase hayihlalani phansi ke sanhlalani phansi yewethu uvovo xa sinobusela ngokutywala abantase singavele sithule sithi cwaka singaphindi siphefumule because inintsi into eyenzekayo efuna thina inintsi into esifuna sithe qwa because nale bantase sifuna thina mamelani into eyenzekayo. So apha ezintsukwini ke bantase kuye kwapostwa into ebuhlungu kakhulu sisikolo. So niyazazi masazazi kuloo nto ubana kubekho isentontoni for boys kubekho isentontoni for girls ezaa zikolo zabantu abanemali sharptune. So kuye kwaposta isikolo esi seboys into nokubana no i-condolences kwifemeli ka-Ethan. U-Ethan ngumfana lo kuthiwa uswelekile. U-Ethan una-19 kuthiwa u-Ethan uswelekile. Siyatshekha isikolo sakhe into nokubana ibengumntana orayithi othanda irugby kwathini yeyi sothuke le nto ka-Ethan into nokubana hawu Ethan awandibetheni mncinci kangaka. Then ke ngoku kuposte isikolo sikagirl. Yava siposte isikolo sikagirl. Ugirl igama lakhe nguCameron. So kuposte isikolo sikaCameron. Cameron is 17. Nyhani nakuCameron kutsho condolences kwathini. Cameron ebesenza i-rowing esikolweni sakhe kwathini. Sharp chomi yeyi sibe set ndiqonda uba ndifuna usilandela esi story ndiyazi into nokubana kanye kwenzeke ntoni. Bantase into eyenzekayo bantase kuthiwa ngalaa mini yoba kufunyanwa abantwana into nokubana baswelekile kuthiwa Cameron the girl yabo ebehambile waya kwitrip yoba baye kwi-hiking. Le trip ye-hiking bantase bekuzohayikhwa for iintsuku. So bekuzovukwa ekuseni namhlanje kuyohayikhwa kubuywe phinde kuyolalwa phaa kulaa lodge then kuphinde kuvukwe kuyohayikhwa ngengomso. So bebenze loo nto yobana uzawuhayikhwa for iintsuku. Ndingayazi yintoni ehayikhisayo mna ndiza-andastende nto zomhayikho. Yabona le nto okhulele ezilalini inayo indima eyidlalayo apha engqondweni yomntu because andiyi-andastandi noba kuhayikhwa kuleqwa ntoni. But anyways ke bayahayikha abantu andizuyithini loo nto. So Cameron ubhukhile iloji kwayihanjwa kwayohayikhwa for days yaqonda. So yaziwe ke ngoku iroom yilaa crew ihamba noCameron bayayazi iroom kaCameron into nokubana nantsi yayileya sharp chomi. So ke ngoku ngale mini ke ngoku kuzawuvukwa kuyohayikhwa ngumntu wonke. Hayibo uphi uCameron akabonakali uCameron. After loo nto bantase kuthiwa hayi makuyonokhwa erumini kaCameron kunokhwe. Hayibo uCameron ungaphakathi but akavuli kubuzwe istaff selodge into okubana yeyivulani apha bafethu because uCameron nangoku akaphenduli and akaphendula ifowuni akavule emnyango. Bavule abantu belodge. Xa kuvula abantu belodge nanku uCameron wathulayo bantase. Cameron wawunabela kudala uqaqaqa wamnabela kudala uCameron. Xa kusithiwa next to Cameron hayi man ayingo-Ethan lo. Xa kusithiwa ngu-Ethan ngulo beposta esi sikolo sakhe ke ngoku for boys. Qonda kuthiwa hayi fine ngu-Ethan lona hayi bantase ibe buhlungu benjalo. Then ke ngoku xa kujongwa like nje like aba bantu benze baprocess i-crime scene xa bejonga bafumaniseke uba hayi man ayicaci into nokubana abantwana babulewe yintoni yabo. Like akho gun wounds akho like there's nothing esixelelayo into nokubana kanye what happened. Sharp chomi kuvulwe i-inquest ke bantase ivulwa nyhani xa kungaziwayo into nokubana kanye ubulewe yintoni. Kuvulwe i-inquest. After kuvulwe i-inquest kwenziwe ke ngoku i-postmortem and what not zenziwe i-postmortem. Xa kwenziwa i-postmortem kufumaniseka uba intombazana le uCameron it looks like ukrotshiwe yabo. So une-marks apha zokrotywa and ke ngoku kuthiwa into ebangela uba ade bekanti uyawunabela yinto nokubana akakwazi uphefumla wasuffocate abantase yaqonda kuthiwa ubulewe yiloo nto. So ke ngoku i-speculation ke ngoku sithi ayikhonfenywanga le but kuthiwa ingathi u-Ethan lo yena usweleke ngoba azi-22nd floor. Yamazi section 22nd floor mos yaqonda kuthiwa uzenze loo nto. Qha ke ngoku bantase ayicaci into nokubana umenze njani u-section 27th floor because kuthiwa bekungekho evidence yoba uzenze u-section 27th floor yaqonda. Abantu balapha eklasini bayayazi uba ndithetha ngantoni and andifuni nibe niyibiza kwii-comments. Ndizaxabana nani ndinibhlokhe gqiba nizobuza uba ndiniblokhele ntoni yabo. So sharp chomi
So ke ngoku ibe yiloo nto bantase into yokubana yeyi abahlali akutsho mna ke bantase kutsho abahlali bathi ke ngoku into yokubana lo ungu-Ethan bebejola ke bantase anditshongo mos into yokubana bebejola kuthiwa lo ungu-Ethan uye wahamba wayobona itsheri yakhe phaa baze bafika phaa kwaxambuliswano lo washiywa ngumsindo and because ungusigaqagaqa kaloku i-rugby player wakrutsha umntana abantu wathula yena Ethan waqhuma sana ndiza-explaina ndiyithini le wathi mandizithi 20 seconds. Yabona bantase yaba kanti bayaphela abantu yaba kanti iyaphela i-life besisajonge lukhulu sijonge sinjalo yaba kanti buyaphela ubomi babantwana. Like andiyazi le nto sikuyo uba yintoni ibizwa ngantoni xa ibizwa, but bantase ke ii-families obviously ifamily kaCameron is hiring all sorts of people to investigate ukusweleka kwakhe. So i-case kaCameron has been moved now to i-case yobulawa komntu, then i-case ka-Ethan is still i-inquest yobana kusazama uphando into yokubana kanye ubulewe yintoni. But ibuhlungu bantase man, ibuhlungu andiyazi because umntana akho uphuma apha ezenzela ugrade 11 uphuma apha athi uyahamba uya ecampini neetshomi zakhe next thing akasabuyi and ke ngoku akho mntu uyaziyo into yokubana u-Ethan lo ebeyothini yena phaa because u-Ethan was not part of the camping crew or the yintoni that hiking crew. So akwaziyo u-Ethan babeyothini phaa, but isaphandwa ke i-case bantase isaphandwa. If kukho i-updates ndizani-updata but imbi injalo. Like yo guys, like ezinye situations man I cannot help myself but ndizifake ezihlangwini zaba bantu basaphilayo balaa family. Yho kubi man, kubi and ke ngoku xa ingabantwana ndiveske ndicingele umzali walo ungu-Ethan ne osuspekthwayo into yokubana wenze le nto because uluze umntana nalaa mzali ka-Ethan uluze umntana, but at the same time you have to be sensitive to the other family because nabo baluze umntwana and chances are baluze umntana ngenxa yomntwana akho. Like yo andiyazi bantase andiyazi. Like I just think into yokubana nje ukuzala nako ukuzala zinintsi mani into eziza nokuzala. Xa uzala funeka uzazi into yokubana ustrong, funeka uzazi into yokubana i-ashwagandha uyayikhuma ndiyadlala bantase but but ukuzala bantase kuzani ayiko kuzolula honestly ayiko kuzolula. Like ezi zinto ezi xa ndizicinga ndivele ndibethwe umthambo bantase imedula yam ibile ithi hlophe because this can happen to anyone. Ndithi njengoba uhleli ubukele le video, if uzele ungavuka ngomso kwenye ingxaki ongasoze uyi-understand. Oh yes bantase, I'm not going to attach i-pictures because abangabantwana I'm not going to attach i-pictures zabo. Niyandazi when it comes to abantwana ndi-sensitive kakhulu andizo-attach i-pictures zabo. Nindixolele bantase if nifuna ukwazi into yokubana ithini into zamani uzisetshela but it's not gonna come from me. I am very sorry.